Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ leh g'a na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, awˬ viˉ awˬ baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Naˍsaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh ngaˬ hui g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw caˆ a laˇ ve yoˬ, kanˉ te laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo laˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve bon maˍ hkawˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh laˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ca hkanˍ yuˬ pfuhˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ taˉ leh te laˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ awˬ hk'aw lo g'a peuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e naˉ naˉ cuˇ caˇ leh, hk'e naˉ naˉ tuꞈ hkanˍ leh, hk'e naˉ naˉ hpeˆ dawˇ leh te taˉ laˇ ve kanˉ chi ve nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la peuˬ ve htaꞈ a hk'e le taˇ hpehˇ k'ehˆ piˇ. Iˉ kaˆ hk'o taˆ laˇ leh shehˇ deˆ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ ve taˇ te. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ve chi awˬ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ laˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu ca hpeh yuˬ la ve teˇ haˉ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a taˆ-e leh g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ tuˬ ve, g'a naˬ jaˇ tuˬ ve, yawˇ teˇ naꞈ kaꞈ mawˬ leh shiˍ chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, Geˍseˍmaˍniˆ awˬ hk'aw lo hko hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ ve leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo bon ca lawˬ-e ve maˇ heˆ laˇ. Shehˆ pawˆ hk'a geh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kuiˬ kaꞈ shaw tawˆ la peuˬ leh, kuiˬ hk'aˇ suh lo suhˍ kaꞈ kuiˬ hk'a shuˍ shuˍ tawˆ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ guiˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ suhˍ ba-e k'ai ve yoˬ. Kuiˬ suhˍ tawˆ la htaˇ hk'a geh bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ g'a k'o ponˬ laˇ sheˍ ceˇ. Kawˆ k'oˆ ve chaw, awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ ponˬ g'a k'o ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la leh, Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo bon lawˬ-a taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po htaꞈ haw loꞈ k'oˍ tcuhˇ ve leh, coˇ paˇ awˬ tawˆ-e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw-a laˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw ceh chehˇ taˉ leh hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ-e k'o kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ le. Venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ shehˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ suhˍ tawˆ awˬ suhˍ shehˆ ve maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Aˍronˍ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve pawehˇ teˇ hk'awꞈ uˉ teˇ pawˆ, yawˬ ehˉ ve k'awˍ peˍ htaꞈ k'aˉ leh, yawˬ ehˉ ve k'awˍ peˍ htaꞈ tawˆ cheˇ leh awˬ suhˍ htaꞈ kuiˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo keu leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a daꞈ kehˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ pfuhˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ htaꞈ g'a tuˉ taˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ venˇbaˆ ponˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˬ ehˉ ve awˬ ta mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ, laꞈ ka awˬ hk'aw lo maˇ taˆ e leh awˬ shiˍ maˇ shehˆ e leh maˇ hkanˍ suh laˇ k'o, Geˍseˍmaˍdiˍ hko hk'aw ceh jehˇ a laˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nawˬ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ taˆ e leh, le, shu ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ leh meuˇ shaˉ leh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi kuˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ geh cuˇ pehˆ juˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo tawˇ nyiˇ cawˇ ehˍ nyiˇ pawehˇ yaw aˉ ve chaw, awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 47 maˬ, kaˉ naˆ 45 maˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo laˬ ve awˬ yanˇ, teˇ yanˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha chaw teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh kanˉ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ jaw. Miˬguiˬ chi ve maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ te leh, miˬguiˬ chi ve taˍ hpanˍ htaˇ kaꞈ te leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ jaw. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ ka naˆ 1 maˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve, G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, laꞈ ka awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ baˬ haˉ piˇ ve, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ baˬ haˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ yanˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha hpawˇ lo g'a mawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ chi Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ baˬ haˉ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le. Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ k'oˆ ve chi awˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˆ k'oˆ ve chi awˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ. Laˍmaˍ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Saˍbaˆtaˍniˆ baˬ haˉ laˇ ve le. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ baˬ haˉ laˇ ve le. Laˇ hoꞈ hkawˇ na g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, A pa-oˬ, a pa-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaˇ htaꞈ baˬ haˉ taˉ laˇ ve le. A pa-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te yaˇ paˍ htaꞈ baˬ haˉ laˇ ve le. Awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ yaˇ htaꞈ baˬ haˉ piˇ ve hk'e le ve tawˇ hkawˇ yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ htaꞈ choˬ kaꞈ baˬ teh haˉ laˇ ve le. Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ hk'aˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve venˇbaˆ yaˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ yaˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'e le laꞈ ka awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ chi awˬ G'uiˬsha maˇ nyi hpehꞈ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chawˇ maˇ te hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha hpaˆ k'ai ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw venˇbaˆ yaˇ hk'e le hpehꞈ ve, yawˇ maˇ te te g'a ve venˇbaˆ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ tan yawˇ yuˬ pfuhˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te a laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le kawˆ jaˇ leh ca hpaw vaꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai leh, Eˍdenˍ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ leh G'uiˬsha g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 maˬ, kaˉ naˆ 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh tcuhˆ k'ai tuˬ ve ca te maˇ g'a. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha geh k'ai tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ chaw teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ a cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o hkanˍ suh maˇ hpehꞈ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇliˆ, Eˇliˆ, laˇmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a kuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ leh shaˉ leh ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 19 maˬ kaˉ naˆ 21 leh 30 htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi shaˍ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, kanˉ hk'a peu-eˬ te peuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ leh, Ngaˬ iˉ kaˆ chiˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e biˇ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo tcuh ve awˬ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ hk'oˆ teˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ma teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, tcuh ve awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, loˍ taˍ htaꞈ choˆ leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ chiˇ taw piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, tcuh ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te sheˍ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve teˇ g'aˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve kanˉ hk'a lonˉ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 33 hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve 3 hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ taˍ hpanˍ leh chaw yaˇ htaꞈ taˍ hpanˍ ve teˇ nyi, venˇbaˆ te ve teˇ nyi htaꞈ te leh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ htaˇ hk'a gaˬ ve kanˉ hk'a lonˉ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ awˬ viˉ awˬ baˆ hk'a peu-eˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'a lonˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve kanˉ hk'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te sheˍ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo te taˉ laˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ g'a kaˇ chehˇ ve k'o, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 37 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hk'e chaw haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ ceˇ. Ngaˬ hk'e chaw haiˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, nawˬ bon hk'aˬ ma uiˍ le. Ngaˬ mehˉ k'ai htaˇ nawˬ ca mawˬ leh, mehˆ cuˉ htaˇ mehˆ mawˬ piˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇlaˇ hpu ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Amazing Grace tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Amazing Grace. Aˉ tuꞈ uiˍ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve k'a muiˬ liꞈ chaw hteˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ yuˬ tawˆ a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o, aˉ tuꞈ uiˍ ve awˬ bon, Amazing Grace, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo te laˇ ve chaw, aˉ tuꞈ cawˬ ve awˬ bon, Amazing Grace, Awˬ pa G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ shaˉ leh ve Amazing Grace, awˬ bon uiˍ jaˇ ve kanˉ hk'a lonˉ teˇ maˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ leh ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai gaˇ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo laˬ leh nawˬ leh ngaˬ htaꞈ te taˉ laˇ ve k'awˇ yaꞈ awˬ lawn htaꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ k'ai gaˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'awˇ yaꞈ awˬ lawn k'awˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'awˇ ceuˬ, te taˉ laˇ ve k'awˇ ceuˬ awˬ lawn, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, 130 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, 130 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, awˬ taw ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi taw, Liꞈ hpu nyiˇ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tcuhˆ yuˬ gaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw, Tiˇtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 2 maˬ, kaˉ naˆ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ to htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw te taˍ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'ai ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo leh, chaw hkawˇ nawˇ la htaˇ nawˬ leh ngaˬ k'awꞈ shiˍ leh te-a ve venˇbaˆ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. Leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'awˇ yaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw hkeu ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, hkeu ve chaw aˬ htoꞈ ma ve hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo htaꞈ caˉ daꞈ ve hkeu ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 3 maˬ kaˉ naˆ 13 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ g'a hkanˍ suh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lo laˬ ve hkeu ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te g'a ve teˇ hpaˍ, te yaꞈ te hpiˆ ve teˇ hpaˍ k'o, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo hpeh yuˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ce. Suhˆ cehˬ hk'oˆ lo hpeh yuˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, suhˆ cehˬ awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve, te yaꞈ leh tcuhˍ yaˍ piˇ leh dawˆ pehˍ ve kanˉ hk'a cawˬ haˉ pui yuˬ leh baˬ pehˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'o, haˉ pui yuˬ leh g'a baˬ pehˍ ve le. Shu htaꞈ dawˆ pehˍ ve k'o, yawˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ aˉ hteꞈ aˉ htaw te leh g'a suh tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo g'a hpeh yuˬ pehˍ ve yoˬ. Kanˉ hkeh te leh g'a hpeh kaˍ leh yawˇ hk'aw yawˇ suh tcuh ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo g'a hpeh yuˬ pehˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hkui a ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve juˇ chaw ceuˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'e le te shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo, suhˆ hkuiˉ daw k'oˆ ve laꞈ ka, chi beuꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve laꞈ ka hk'e le ve hk'oˆ lo, oˇ kaꞈ teˇ hk'aw lo hpeh yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu cuˇ dawˆ tiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh nyiˇ paˉ lo shu cuˇ lonˉ aˬ laˬ hk'e, awˇ lehꞈ maꞈ te leh hkawꞈ lehꞈ maꞈ ve te leh, htaꞈ keu a piˇ ve laꞈ sheh chaw paˇ awˇ paˇ. Hk'e te leh laꞈ sheh chi maˇ g'a shaˉ tawˆ e tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ kanˉ hk'e caˆ yuˬ leh, chi laꞈ sheh htaꞈ k'awꞈ hpeh kaˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ htaꞈ k'awꞈ hpeh kaˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hpeh yuˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ shaˉ leh tcuh ve taˇ vaˇ taˇ vaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ laˬ hk'e mvuhˇ shawˉ hpawˇ k'awˇ naˍ riˍ htaˇ te leh suhˆ cehˬ hk'oˆ hpeh kaˇ piˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hpeh kaˇ hpeh yuˬ a piˇ ve yoˬ. Shu cuˇ dawˆ leh, aˉ chuˇ uˉ ciˬ kaꞈ k'awꞈ hk'awˆ a piˇ leh, aˬ laˬ hk'e sha g'uˇ 12 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a geh miˬguiˬ oˇ teˇ taw chi awˬ le, naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ leh mehˆ maˇ mawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi anˇ tuˬ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ hkanˍ suh ve teˇ nyi htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˬ laˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo aˬ laˬ hk'e hkawꞈ naˍ riˍ hk'e hpeh yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'e gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ poˬ tehꞈ k'oˆ taˉ leh, kuˬ taˉ leh, shaˉ leh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. G'a ponˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ co-e htaˇ k'o, suhˉ nyi chi awˬ hkawꞈ nyi htaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve suhˉ nyi chi awˬ, yawˇ hui awˬ pon suhˉ nyi suhˍ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve suhˉ nyi chi awˬ shiˉ tawˆ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Shiˉ tawˆ teˇ nyi htaꞈ suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ jehˇ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ sheˍ, te hpanˍ htaˇ suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'a jehˇ ve, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ cawˬ, Juˇ chaw teˇ hpaˍ ve suhˉ nyi hpehꞈ ve, aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a ceh, awˬ kaꞈ maˇ g'a te caˇ, suhˉ nyi htaˇ caˇ tuˬ awˬ pon aˉ nyi hk'e kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te teh aˉ piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a ceh, mvuhˇ hk'awˇ kaꞈ maˇ g'a tawˆ la, awˬ bawˬ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e. Iˉ kaˆ hehˆ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hpeh yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ taˇ teˇ haˉ taˇ hkui fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ aˬ laˬ hk'e k'awˇ naˍ riˍ htaˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve suhˉ nyi hpehꞈ ve hkawꞈ nyi teˇ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve Juˇ chaw ceuˬ ve suhˉ nyi htaˇ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo chaw htaꞈ keu taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ nyi htaˇ g'a juˬ yaꞈ leh g'a tuˍ piˇ ve yoˬ. Haˉ k'oˍ hk'aw keu taˍ ve shiˉ tawˆ teˇ nyi k'oˆ hpehꞈ ve chi beuꞈ hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve maˇ heˆ k'o Juˇ chaw ceuˬ ve suhˉ nyi htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, suhˍ nyi teˇ nyi htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, shiˉ tawˆ teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Teˇ hpawˇ nyi k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve suhˉ nyi chi awˬ, Juˇ chaw ceuˬ ve suhˉ nyi htaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ te aˉ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve suhˉ nyi htaꞈ maˇ k'awꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve shiˉ tawˆ teˇ nyi htaˇ cawˬ, suhˉ nyi k'oˆ ve suhˍ nyi teˇ nyi k'awꞈ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkeu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve awˬ heˆ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkeu ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a ponˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 4 maˬ kaˉ naˆ ehˉ 5 maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ hpu lehˬ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh paw la leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo paw la ve yoˬ. awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo paw la ve chi awˬ, laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo chehˇ tuˬ maˇ loˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo paw la ve hk'e hpehꞈ ve Juˇ chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'e le suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo paw la ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ ta awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo chehˇ ve ca yuˬ pfuhˇ laˇ leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hkanˍ suh baˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'awˇ ceuˬ, peu-eˬ ve k'oˆ gaˇ ve le, k'awˇ ceuˬ chaw biˇ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu-eˬ teˇ maˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkeu ve teˇ ceuˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 1 maˬ kaˉ naˆ 18 maˬ, awˬ hpfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve hpu shi htaꞈ yehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ leh, awˬ miˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ awˬ suhˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, te liˇ te hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ chaw naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ g'euˆ g'a-oˬ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ haˉ chaw haˉ paˆ te shu, miˇ ma i te shu, hpawˇ mawˇ, shu hpawˇ mawˇ geh g'aꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ, awˬ to hawˇ caˇ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˇ ve teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve nyi ma taˇ pyawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tuˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ha lehˬ loˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˬ yaꞈ piˇ, shu nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve chaw, shu htaꞈ nawˬ htaꞈ oˇ hk'e, oˇ htaˇ k'o chi ma k'o chi hk'e, shu miˇ ma i te ve, shu geh awˬ g'aꞈ k'ai ve, awˬ hpawˇ mawˇ heuˆ heuˆ sheˍ leh k'awꞈ baˬ hk'e ve, le awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ fiˍ dawˬ a baˬ leh paw lehꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ heuˆ-e ve, chi teˇ hkui k'o yaꞈ ve hk'e le bon yehˬ k'ai ve te ve, chi teˇ hkui k'o G'uiˬsha ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ ve te ve, hk'e k'oˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ htaˇ k'o chi hpawˇ tzuhˬ poˬ lonˉ, oˇ htaˇ awˬ yaˇ maˇ shiˍ dawˬ yaˇ maˇ shiˍ caˇ ve, mawꞈ k'aw naˆ tawˆ uˉ k'oˍ pfuhˍ g'uiˬ awˬ shehˍ hpaˇ cawˇ nehˆ mehˆ hk'oꞈ g'aˇ chaw nyi lo a shiˍ ve shu mawˇ hk'awˇ caˇ hk'awˇ caˇ leh, shu maˇ dawˆ pehˍ leh chehˇ a ve yoˬ. Nawˉ awˬ ma awˬ na mvuhˇ miˬ awˬ hpaw taˆ-e leh ponˬ a ve, chi teˇ hkui k'o awˬ kiˇ hk'a dehꞈ dehꞈ shawˍ ve laˇ leh bon yehˬ hk'aw laˬ ve k'awꞈ te guiˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ guiˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, mawꞈ k'aw maˇ naˬ leh k'oˆ piˇ. Yawˇ k'oˆ k'o yawˇ venˇbaˆ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le nawˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le nawˬ hpehꞈ ve, chaw yaˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, awˬ moˍ awˬ cuˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ meh teˇ maˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ nyi hkui tcuhˉ tehꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ yanˇ g'a kaˇ chehˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te k'ai leh g'aˇ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hpehꞈ a ve awˬ hk'ehꞈ aˉ yaˇ oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 6 maˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'awꞈ shu ceˬ te chehˇ kuiˬ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve ngaˬ ve laꞈ sheh che leh, yawˇ hui htaꞈ hehˇ chaweh ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ ve awˬ ceˬ te chehˇ taˍ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ va cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ te hpehꞈ k'ai ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ ceˬ te hpehꞈ k'ai a ve, kanˉ hk'a lonˉ oˇ ve teˇ maˬ te leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ kaꞈ g'a hpehꞈ taˍ ve, g'a hpehꞈ taˉ ve kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ hui chaw neˇ haiˬ ve yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve chaw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ maˇ heˆ-oˬ, lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ-oˬ, mvuhˇ naw ma ve yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve awˬ yanˇ hpehꞈ la peuˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˍyaˍ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'awˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ maˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hkeu ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ te liˇ te hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ piˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a ma htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ le. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ. 25 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 22 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo nawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ ceˇ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon htaꞈ nawˬ dawˇ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te, aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ nawˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve le. Maˇ heˆ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ na g'a leh chi teˇ hkui nawˬ yonˍ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ, suhˍ maˬ teˇ maˬ haˍ ve g'awˇ ve leh tcuhˍ yaˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve ceˇ. 72 pawˆ biˇ ve awˬ taw ehˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ la piˇ-oˆ. Ka naˉ 14 maˬ, awˬ taw ehˉ 14 maˬ, shu fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ lehˬ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Haˍ ve g'awˇ ve leh nyi ma shuˍ shaꞈ fawˆ mehˍ ve, shu fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon te taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a leh, nawˬ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kaꞈ ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve htawˇ kaꞈ ponˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to taˍ paw la ve htaꞈ te leh chaw hk'awˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ te leh naˬ hk'e jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'oˆ ve sheˉ yoˬ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ nyiˇ kaꞈ gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha kanˉ te leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve suhˍ hk'awꞈ taˍ, suhˍ hk'awꞈ peuˬ taˉ ve suhˍ hk'awꞈ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'ai jaw leh, naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawehˇ kaꞈ maˇ dawˬ-oˬ. Peuˬ taˉ ve shehˆ hk'awꞈ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ve k'oˆ ve chi, naˆ tsuhˇ 10 pawehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ jaw-oˬ ve k'oˆ ma. Teꞈ chiˉ a naˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve ceˇ le. Awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ, tzuhˇ chaw ve a naˍ k'oˆ leh awˬ caˇ peuˬ k'o naˆ tsuhˇ dawˬ a laˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ htiˆ ca laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ k'ai laˇ peuˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ yonˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ chaw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ naꞈ g'a tawˆ k'ai ve chaw naˍ baꞈ teˇ, neˇ haiˬ ve hk'awˇ yuˬ ve tiˇ pehˍ tuˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve, G'uiˬsha chaw nawˬ leh ngaˬ htaꞈ a shaꞈ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ a shaꞈ zuhˬ g'a tuˬ ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ liꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ zuhˬ ve htaꞈ g'a ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te ve chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw a shaꞈ zuhˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ awˬ to lehˬ, chaw hk'awˇ nawˇ la kaꞈ, ngaˬ pa htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ e htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ e awˬ hpawˇ mawˇ teˇ g'aˇ heuˆ ve chaw ngaˬ pa tehˬ tehˬ meh a ve yoˬ. Ngaˬ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ e suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ e htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh, 300 pa hk'a geh, 300 pa hk'a geh suhˆ cehˬ htaꞈ k'uˉ ve leh mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'o ca gaˆ hawˍ e ve, suhˆ guiˬ k'oˆ kaꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Suhˆ cehˬ htaꞈ ca k'uˉ a leh, gaˆ a leh, gaˆ tiˍ a leh, teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh gaˆ tiˍ leh ngaˬ e suh laˇ ve pa taw dawˇ nawˇ jaˇ leh, haꞈ k'aˉ jaˇ leh, nyi ma haˍ jaˇ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh, k'uˉ tiˍ a leh suhˆ cehˬ htaꞈ gaˆ suhˉ leh hawˍ ve yoˬ. 300 pa hk'a geh teˇ haˉ hk'e gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ zuhꞈ maˆ yuˬ paˍ yuˬ piˇ laˇ ve chi, teˇ haˉ hk'e gaˬ htaˇ, awˬ g'euˆ shiˉ ve ba tawˆ la leh, awˬ g'euˆ shiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ e chi ve awˬ hteh du g'awˇ lawˇ veuꞈ laˇ leh, pawehˇ te ve laˇ leh, cawˇ law cawˇ law te te leh ngaˬ htaꞈ mawˬ a laˇ leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yuˬ paˍ yuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ e ve awˬ ha oˇ hk'e htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve chi awˬ na e ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ e chi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ awˬ lawn, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ awˬ lawn tawˆ leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ nyi ma taˍ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Naˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, chehˇ sha puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo te taˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ ve k'awˇ ceuˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hkeu ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ a ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve te liˇ te hk'aˇ awˬ piˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ tuꞈ hk'aˬ dawˇ haˍ leh haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ tcuhˍ yaˍ ve leh, tcuhˍ yaˍ ve leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ sho kuiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ leh meuˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi ve teˇ maˬ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Suh kuiˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, 49 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, 49 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 15. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, suh ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai tuˬ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law leh hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ haˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 15 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 15 maˬ, kaˉ naˆ 54 te leh 55 htaꞈ g'aw nyi shaˍ. Luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ ve awˬ ceˬ lehˬ, maˇ luˬ maˇ kuiˇ puiˉ ve awˬ ceˬ htaꞈ veuꞈ deh leh, suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htawˇ maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ biˇ la tuˬ yoˬ. G'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ hehˆ dawˬ peuˬ. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ, suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ g'aˇ tuˬ hk'aˬ lo cawˬ le? Suh ve teˇ ceuˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ viˇ hk'aˬ lo cawˬ le? Ka naˉ 56 htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ. Suh ve awˬ viˇ lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ceˇ. Suh ve teˇ ceuˬ ve kanˇ paˆ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ maˇ g'aˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ tawˆ k'ai tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo nawˬ tawˆ k'ai g'a tuˬ chaw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve shaˉ shaiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, suh kuiˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ ve co co taiˍ taiˍ, suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a geh leh co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve chi teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chi uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo a shu awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui suhˉ teh leh, nawˬ k'aw te leh hkanˍ yuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha, awˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh te taˉ la ve kanˉ biˇ peuˬ. Biˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ ve awˬ ceuˬ g'a haꞈ yuˬ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ pon shiˉ kawˬ leh cawˬ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ taˉ leh te laˇ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ laꞈ ka awˬ hk'aw lo shaw biˇ peuˬ, biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ leh ve yoˬ. Tuˍ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo leh ve maˇ heˆ. Shehˆ nyi teˇ nyi htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ 40 nyi yawˇ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo teˇ geh ngaˇ piˍ caˇ, teˇ geh hkawnˍ mvuh caˇ taˉ leh, 40 nyi chehˇ peuˬ htaˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ moˬ htaꞈ tsuhˇ ve leh k'awꞈ taˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. 10 nyi gaˬ htaˇ, 50 nyi biˇ ve Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuh chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh caˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ taˍ ve leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ taˍ ve leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.